Jwale bokgoni boo ke buang ka bona bo mekgahlelo e mene le ha leanong mona o fumana hore re behetswe mekgahlelo e meraro feela o tla fumana hore bona ba bone le bona ntse bo kenelletse ho yona ena e meraro. Ka tlwaelo re na le bokgoni ba ho mamela be bo latelwa ke bokgoni ba ho bua, mme o fumana hore leanong la rona tsena tse pedi di hokahantswe nqa e le nngwe, mme tsona di shejwa e le ho mamela le ho bua. Jwale ho tloha moo re be le bokgoni ba ho bala, ebe re tlotla re ba le bokgoni ba ho ngola. Ha ke hlalose tjena kapa ke etse mohlala ke re, re a tseba hore ngwana wa lesea ya hlahang a soka a tseba puo le ha boramahlale bona ba re o hlaha sa ntse a tseba puo. O qala pele ka hore ebe o tla thola dikgwedi a re mamele re le batho ba a holelang ka tlasa bona, a re mamele re le setjhaba ka kakaretso ha re ntse re buisana re bile re bua le yena. Mothating ona ha so ka ba a tseba le hore a phamise molomo a bue le ha e le eng e bang ya utlwahala. Ke mona ma tla ba ntse a etsa medumo ena e sa utlwahaleng ha nako e ntse e ya moo a ntseng a leka hore wa re etsisa. Bonketsisaneng boo ba hae qetellong ya maqetello o tseba hore jwale a phamise molomo e be e le hore o bua mantswe a itseng ao a nkang puong ya rona. Jwale ha tloha moo ke mona moo re tlamehang hore jwale re be re mo balla e le hore a tle a tsebe hore le yena a be le thahasello ya ho ipalla ha nako e ntse e tla, mme ho baleng ha hae hona ho tla mo thusa hore a iphumane le yena a se a tseba ho ngola, hobane jwale o tla be a ile a fahlollwa a bona hore na ha o ngolwa a o ngolwa jwang, le mane moo a mo balang teng na ebe o ngotswe jwang na. Jwale leano le bopilwe ka yona tsela yona eo feela, mme ha e ka re o le titjhere wa hopola senana sa tla ka kelellong ya hao nako yohle eo e bang ho na le seo o batlang ho se etsa se tla o tswela. Ha re fete hee o fumana hore leano la lona le pheta hape le qatsohisa taba ya hore ha kapa hore re tle re tsebe hore re fihlelle mekgahlelo ena e fapaneng ya bokgoni eo qetang ho bua ka yona. O tlameha hore o be o na le tlotlo la mantswe, mme letlotlo lena la mantswe ke ona mantswe ana ao o tlotla o a sebedisa nakong eo e bang o mametse, wa bua, wa bala, wa ngola. Jwale letlotlo lena la mantswe le melawana ya tshebediso ya puo ke dintho tseo re tlamehang hore re be re etsa bonnete ba hore le tsona re a di ruta molemong wa hore baithuti ba tle ba tsebe ho utlwisisa hore na ebe diphetoho le ditlwaelo tseo e bang di teng tshebedisong ya puo di tlile jwang na, e le hore le bona neng ba tle ba tsebe hore ba kenelle he jwale botebong ba puo, mme moo ba fumanang hore re ne ntse re etsa difanya re le meloko e tlang pele ho bona, ba be ba tseba hore ba ke ba hlohlotse lehlokwa le bona ba re atjhe empa enana e a utlwahala feela ha e utlwahale hore na hobaneng ha e qetelletse e shebahala e le ka tsela eo e shebahalang ka yona. Etswe o fumana hore ha eba moithuti a sena
letlotlo la mantswe kapa yona melawana kapa tsebo e phethahetseng ya melawana ena ya tshebediso ya puo, ke mona moo o tla fumana hore ditaba tsa hae di a kgema. Jwale re tla kena ho tsona kaofela dintho tsena ka botebo videong e nngwe le e nngwe re tla be ntse re etsa molemong wa hore qetellong ya maqetello re tsebe hore re utlwisise hore na eng ke eng. Ha ke qale ke shebane le taba ya ho bala le ho boha, ke yona ntho eo ke nahanneng hore kajeno le ke batla hore re ke re shebe ka botebonyana. Mme o tla hlokomela hore ha o ya ho caps document ya hao e re tataisetsa hore re ye leqepheng la 25. Ke bua ka caps document ya ha FET grade 10 to 12 ya Sesotho. Mme haeba o rata o ka nna wa ya lo ya Senyesemane jwalo ka ha ne se ke hlalositse hore ena ya Sesotho ke phetolelo ya eo ya Senyesemane. Ha re ye re bone hore na ho thweng mona ho page 25. Traffic ke tla e bala jwalo ka ha e ngotswe, mme ke e bala jena molemong wa hore ha nako e ntse ya re be ntse re kena ka botebonyana hanyane hore re tsebe hore re utlwisise tse ding tsa dintho tse ba di ngotswe mona, le hore na ka nako tse ding hore na taba ha e ngotswe na ebe e re bolellang rona re le babadi, re le matitjhere a puo ena. Ke 3.2 ho bala le ho boha ke sehlooho seo re se fuweng, mme ho thwe karolo ena e sebetsana le tshebetso ya ho bala le ho boha mmoho le mawa a sebediswang bakeng sa ho utlwisisa le ho ananela ditema tsa dingolwa le tseo e seng tsa dingolwa. O tla utlwisisa ha re ye sehlomathisong sena sa ho qetela moo thweng bakeng sa ho utlwisisa le ho ananela ditema tsa dingolwa le tseo e seng tsa dingolwa. Ho re bolella re le matitjhere. Haeba re utlwa hantle bokgoni bo ha se hakalo hore bo reretswe pampiri ya pele fela. Hona ho bolela hore tsohle tse bang di a hlahella tlasa bokgoni bo, re tshwanela hore ebe re a di sebedisa boikwetlisong ba baithuti molemong wa hore ba une bokgoni ba ho bala. Mme ha re se re ya ka ditlhahlobong, hona ho bolela hore na re bua ka pampiri ya pele kapa re bua ka pampiri ya bobedi ba tsona dipampiri tse di reretswe hore di hlahlobe bokgoni bona ba ho bala le ho boha. Ha re bale re tswele pele. Thuto ya ho bala re tlasa tshebetso ya ho bala. Thuto ya ho bala hangata e amana le ho sebetsana le dikarolwana tsa tshebetso ya ho bala. Yona ke mosebetsi wa mekgahlelo e meraro e bontshang mawa a ho bala ka boikemelo, ho sibolla melaetsa e patehileng ditemeng ka sepheo sa ho di utlwisisa. Ha se hore mehato kaofela e lokela ho sebediswa ka nako tsohle. Ho utlwisisa. Ha se hore mehato kaofela e lokela ho sebediswa ka nako tsohle. Mohlala, ha baithuti ba bala mofuta wa tema kapa wa sengolwa woo ba sa o tsebeng, ba tla lokela ho etsa mosebetsi o etswang pele ho bala, woo e leng wona o tla ba lemohisa makgetha a ka hodimo fela a mofuta ona wa tema. Mme hona ho tla ba thusa ho hokahanya seo ba se balang le tsebo eo ba seng ba ntse ba na le yona. Ke phosonyana moo ya mohatisi hoba yena o ngotse tseba ke le tsebo eo ba seng ba ntse ba na le yona. Mme haeba re utlwisisa hore o laolwa ke taba ya hore na ebe
tema eo o e kgethileng bakeng sa ho tla bala, na ebe baithuti ba na le tsebo ha kae ka yona, mme ke yona e tla o bolella hore na o tlamehile hore o hate methating efeng kapa o se ke wa hata methating efeng molemong wa hore o tsebe hore o boloke nako ya ho ruta baithuti. Re tswele pele. Mosebetsi wa ho bala o tla ba thusa ho sekaseka ka botebo sebopeho sa yona mmoho le sa puo e sebedisitsweng. Mosebetsi wa ka morao ho bala ke o ka etsang hore baithuti ba leke ho hlahisa mofuta ona wa tema ka ho ingolla yona. Re utlwisise. Re tla hopola hore thaka tsaka ha re sheba ditaba tsena tse ngotsweng mona hore nna le wena ha re ka ba ra rutwa ka tsela e ne e re ha o tlotla ho balwa e be ile hore mohlomong di-grade tsela tse tlase kapa dihlopheng tsela tse tlase le ya balwa ke titjhere be ile hore o lefa dipotso kapa a lengwe le letlapeng be le hore le ya balwa le arabe dipotso. Ha nako e ntse e ya o fumana hore re ne re fuwa fela e be le hore ra ipalla re sentse re bile re fuwa le dipotso titjhere e itulela fatshe mono e sa natse hore na ebe ditaba tseo re tlo tla re bala ka tsona na re tseba ha kae ka tsona kapa ha re tsebe ha kae na. And ha o so e sheba fumana hore kore e ne e le sehloho se fetisisang ha o e sheba ntlheng ya hore ka nako tse ding sekolo seo o buang ka sona ke sekolo se mapolasing kapa ke sekolong se mahaeng moo o fumanang hore dintho tse ngata tse bang di a hlahella dibukeng ha o bue ka tsona mahaeng kapa ha o le kopane le tsona hona moo mapolasing. Jwale kore o no akgelwa fela tje ka ratang ka jwalo ka tlhapi hore ho thwe o sese kapa ho seng jwalo o tetebele jwalo ka ha sekgowa se bolela hore sink or swim. Empa ke rona banana re qetelletse re hlahile re iphumana re tswelelletse maemong ao le ha fela ka nnete ha ele o bueng bonnete ho bile thata ha re a fihla monana ka ha bonolo ho re fete he. Mohato wa pele ho bala o teanya baithuti le tema jwalo ka ha o no so boletswe. O teanya baithuti le tema ho latela sehloho seo e bang ho bua ka sona, sebopeho sa ka moo tema e ngotsweng ka teng, le dinthonyana tse ding mohlomong even le puo eo e bang mohlomong ya sebediswa moo temeng eo. Jwale ho thwe mohato ona wa pele ho bala o tsosollosa dikgokahano le tsebo ya kgale. Ho bolelang hore o etsa hore baithuti mohlomong ba qetelletse ba hopotsa hore man ke a hopola re bala ka ntho e kang enana kapa re shebile tema e nang le sebopeho se tshwanang le ena ha re re mohlomong ho bua ka buka ya tshwantshiso hore moithuti e ba mohlomong o sehlopheng sa 10 ka nnete a ke ba tshwana le moithuti e bang o sehlopheng sa 5 hobane yena e tla re ha qala kopana le buka ya tshwantshiso tla ba sa hopola ka pelenyana hore ke buka ya tshwantshiso e ke tseba ka makgetha ana le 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 ana le. Empa mohlomong bo fumana hore moithuti ya sehlopheng sa 5 yena ka lebaka la hobane mohlomong a soka ba a teantsha mahlo le buka ya tshwantshiso o tlameha hore jwale o le titjhere o bolo mo qala qalong mme o mo bontsha hore na buka ya tshwantshiso e na le makgetha kapa ikgetha ka dintho dife ha o e bapisa le ditema tse ding kapa le dibuka tse ding tse bang mohlomong ke tsa dingolwa. Jwale statement sa rona se tswela pele se re hore o tlo o tsebe hore o tswelelle kapa o etse bonnete ba hore hona le seo se entseng mohatong ona wa pele ho bala tseo ka di etsang ka ba hore o kola
le ho tlodisa mahlo makgetha a teng. Jwalo ka ke ne qeta ho bua ka hona hore tse ding tsa dintho ke taba ya hore o shebane le makgetha a teng. Makgetha wa tema e ka ba ntho tse kang bo dihloho, dihloana, mantswe tlhaloso kapa dintlha tlhaloso, dikarolo tse buhuwang le tlhahiso leseding e tshwantshisitsweng. Mohlala, mofuta le boholo ba mongolo le ho nomora sebopeho, di-icon e leng matshwao, ditlhakisetso, di-graph, di-chart, di-diagram, dimmapa, dikarolwana tse welang tlasa menu o itseng komporong e leng computing. Jwalo ka ha o phetla menu wa sebopeho, o fumana tsena, o fumana bulete le dinomoro, o fumana meedi le ho ntshofatsa, o ka fetola le mongolo jwalo jwalo. Jwale o ka fuputsa mantswe a sehloho hape, mohlomong moo o lekang hore o etse dikgokahano le hore na ebe sehloho sena hantle ntle se bua ka eng. Mme haeba wa utlwisisa, o tla utlwisisa hore dintho tsena tseo re buang ka tsona hape ke batla ho kgutlela ntlheng ele ke neng ke buile ka yona ya hore ha se hakalo hore ho bua ka tsona fela tje molemong wa hore re ithute bokgoni mona dipuong. Bokgoni bona ke bona bo tlamehang hore ha o le moithuti o bo o bonka ha o se o bo tseba bo metse mading, o tsamaya o le ho sebedisa le dithutong tse ding tsa hao. Ha re etse mohlala, o a tsamaya o ya bukeng ya hao mohlomong ya physical science, o kopana le sehloho sa kgaolo eo le bang mohlomong le tlo tla le etsa. Ka lebaka la hobane science kapa physical science e le thuto eo o fumanang hore re a iphela tsatsi le leng le leng, fela ha re bue ka yona jwalo ka ha re bua ka dintho tse ding. Sehloho tje fela ka bosona o tla fumana hore se batla se o fa mathatanyana a itseng. Jwale ebe ho molemo hakakang hore o ka tsamaya wa nka maneri a hore tsamaya he jwale o lo fuputsa ka mantswe a sehloho, e le hore e tle e re le pele o bala o be o so na le kutlwisiso e phethahetseng ya hore na hantlentle ke eng ena eo o tlotla o bala ka yona. Re fete ho thwe mothating onana he kapa mohatong ona wa pele ho bala, o ka pheta hape wa okola buka le ho tlodisa mahlo dikarolo tsa buka, e leng leqephela sehloho, leqephela dikahare, dikgaolo, lenane la mantswe le ditlhaloso tsa ona, dikahare, dihlomathiso, di-footnotes, jwalo jwalo, ho latela fela ka hore na buka eo e balang mohlomong hore na ebe ena le dikarolwana difeng. Hape o ka akanya kapa ho sebedisa tlhahiso leseding e fumanwang ka ho okola le ho tlodisa ditema mahlo. Ka nako tse ding e nngwe ya tema o fumana hore ke tema e buang ka ntho e itseng e bang o sontso o na le lesedi ka yona. Jwale ha o hlokahale hore o lo bala lentswe le leng le temeng eo, o tlodisa mahlo fela tje ho utlwa hore na ebe eo mongodi yena o reng ka ntlha ena e bang mohlomong ke yona e bang ho buisana ka yona. E tswe ke re ha ke hlalosetsa baithuti hangata ke re nakong eo ba ikwetlisetsang ho tseba haholwanyane ka sehloho se itseng se bang mohlomong ba fuputsa ka sona, ha ke re mohlomong ke internet-eng, hore ha ba ske ba ya le kgongwana hodimo ya re ha ba qala ba kopana fela le site ya pele, e be le hore ba se ba nahana hore ba se ba fumane dikarabo tsohle tseo ba di batlang. Lebaka ke lena, motho e mong le e mong eo e bang o a ngola hore na ke site, hore na ke buka, hore na ke sephephetjhana fela tje se bang wa se ngola se itshetlehileng hodima sehloho se itseng se bang ho buisanwa ka sona. O fumana hore mongodi wa sephephetjhana ka seng kapa wa website ka nngwe o ngola yena a tseba hantle hore na ebe baamohedi ba hae ba ditaba bao a sheba kapa bao a rerileng hore tema ya hae balo ke bona ke bomang. O ngola hape a tseba hantle hore na yena o ngolla lehlakoreng le feng na, mme o tla utlwisisa he hore dintlha tse ka bobedi ba tsona ke tsona tse bang di laola ke re esita le puo eo e bang wa e sebedisa. Hobane mongodi eo e bang mohlomong o tla be a ngolla
baithuti ba primary school ka nnete ka se ke ba sebedisa puo e tshwanang le eo e bang o tla ba a ngolla batho ba di-university kapa ba high schoolong, hobane jwale o fumana hore puo eo ke ena e ka nnang ya etsa hore baithuti bao e bang wa ba ngolla ba primary e be le hore mohlomong ha e le boemong bo hodimo haholo kapa a sebedisa mantswe a thata haholo ao ba sa tlwaelang, e be le hore ha ba be le thahasello le yona ya hore ba bale tema ya hae ho ya pele. Jwale ke dintho tseo re tlamehang hore re di ele hloko. Re fete ho thwe hape pele ho bala, e nngwe ya dintho tseo ka di etsang ka ba ho sebetsana le tlotlontswe efe fela ya sehlooho eo e bang ha e ya tlwaeleha ho baithuti. Ena ntlha ne se re buile ka yona le nakong eo re ne ntse re etsa mehlala. Re fete, tokomane ya rona e bua ka mokgahlelo wa bobedi kapa mohato wa bobedi wa hore na ha re ruta baithuti jwale hore na ha re qeta ho etsa bonnete ba hore bonyane se ba batla ba e ba le lesedi la hore na tema eo ba tlo tla ba e bala hore na e bua kae, ke hona re tla tlameha hore re kene mohatong wa ho bala, e leng hore jwale mona ho a bala. Le hona mona ha se fela tje hore e be le hore o ruta bana jwalo ka tsela e le ne re tlwaetse hore re rutwe ka yona rona ya hore ebe le neua fela dintho thwe di ipalle fela, o bo fumana hore jwale ke nako eo titjhere e iphileng monyetla wa hore e dule fatshe e be le hore e shebana le mabaka a yona. Mohlomong nako tse ding a o tshwana jwale e wese matsatsing ana o fumana hore ba bang ba tla ba ikenela ho difounu tsa bona, ba itjhebela di-WhatsApp message tsa bona e le botitjhere. Ha ya dumelleha ntho eo. O ntse o na le seabo seo o tlamehang hore o be le sona nakong eo baithuti ba balang, hobane ha ona bonnete haholoholo haeba sehlooho sena seo ba tla ba bala ka sona temeng ena e le sehlooho seo ba sa se tlwaelang. O ntse o na le seabo sa hore o etse bonnete ba hore e tle e re ba fihla teong ya tema ena e be le hore o na le bonnete ba hore ba utlwisisitse, mme o kena tabeng tseo ka tsela tsena. Ho thwe mohato wa nakong ya ho bala o kenyelletsa ho etsa moelelo ka tema le ho tsepamisa maikutlo haholo ho makgathe a puo a ho yona. Wa utlwa he? O tsepamisa maikutlo haholo ho makgathe a puo a ho yona. Jwale baithuti ba tla tsebella ka makgathe a puo a tsejwa ke wena titjhere, mme ke wena a tlamehileng hore o etse bonnete ba hore nako e kgolo le e nyane ha o ntse o kopana le ona, o ntse o ba jwetsa ka ona, o ntse o ba emisa le buisana ka ona e le hore ba tsebe hore ba utlwisisa. Jwale ho thwe ho tlamehile re etse bonnete ba hore nakong ena ya ho bala ba kgona hore ba etse moelelo ka tema ka boikemisetso le mafolofolo. Hape ho batla moelelo wa mantswe a sa tlwaelehang le ditshwantsho ka ho manolla mantswe ho leka ho fumana moelelo wa ona, kapa ka ho batla ditemoso tse fuperweng ke ditema. Wa etsahala ka nako tse ding o fumane hore tema wa e bala, ho bala tema ha se hakalokalo hore re tlameha hore re be re shebile fela hore re utlwisise tshebediso ya mantswe kapa dibopeho kapa makgathe kapa makgetha ohle ao e bang mohlomong re kopana le ona temeng. Empa ke hore re elellwe hore ka nako tse ding hore kgetho ya mongodi e na le temoso e itseng eo e bang ha e behe ka ho otloloha. Ke mosebetsi wa hao he o le titjhere hore o etse bonnete ba hore o elelliswa baithuti ka dintho tsa mofuta o ka mona. Ha re tswele pele, ho pheta ho thwe ho sebedisa mawa a ho utlwisisa tema e balwang a kang ho etsa dikgokahano, ho laola kutlwisiso, ho laola lebelo la ho bala ho ya ka boima ba tema, ho bala hape moo ho hlokehang, ho balla pele temeng bakeng sa ho fumana dintlha tse ka thusang, ho botsa le ho araba dipotso, ho tloha ho tsa boemo bo tlase ho ya ho tsa boemo bo hodimo. Re tla hopola hore 40-40-20 wa rona ya hlahang dipampiring tsa rona o a kenella le hona mona. Baithuti ha ba se ba kopana le mefuta enana ya dipotso ha ba se ba fihla ditlhahlobong, empa e le hore nakong eo re neng re ruta rona
ha re ka ba ra ba tlwaetsa tsona. Haholoholo ha ho tluwa dipotsong tsa inference le dipotso tsa mokgahlelo wa boraro e leng tsa evaluation tsa appreciation, e leng tsona tseo fumanang hore baithuti ba bangata ba shapeha ha ba fihla ho tsona. Jwale ha re ba tlwaetseng, re a utlwa hore leano le tjho jwalo hore le nakong eo o ba rutang, etsa bonnete ba hore o ba botsa tsona e le hore ba di tlwaele, e le hore moo e bang mohlomong wa bona hore ba tsherema, bo ba tiisa mangole, o ba fa hore na ke dintho tse kang difeng tseo ba tlamehang hore ba di ele hloko molemong wa hore ba tle ba tsebe hore ba arabe dipotso tsa mofuta. Re tswele pele ho bopa setshwantsho sa monahano, ho akanya, ho bala ka sepheo sa ho fumana dintlha tsa sehlooho, ho tsepamisa maikutlo ho kgetho ya mantswe le dibopeho tsa puo. Ke kopa hore re sehelle mola ka tlase ena. Ho tsepamisa maikutlo ho kgetho ya mantswe le dibopeho tsa puo. E tla re ha re se re fihla tabeng ya hore na ha re lekola hore na re lekola jwang. Ke kopa hore tle re se be ra lebala hore ho na le taba ena ke itseng, ha re e sehelle mola hobane e bohlokwa haholo. Re fete ho hlwaya mofuta wa tema ka sebopeho sa yona le makgetha a puo a yona. Le yona re e sehelle mola hobane di a hlahella dintho tsena ha o e ya mane ho exam guideline ya rona. Fela jwale o fumana hore kutlwisiso ya rona ha re se re fihla mola e se e le e fapaneng ho hang eo o ipotsang ha o le motho mo dutseng o le mong hore na ebe ena kutlwisiso na re e nka kae. Re fete ho thwe ntlha e nngwe o ka etsang ke ba hore o etse di-notes kapa o kgutsufatse dintlha tsa sehlooho le tse tshehetsang. Re tla mo hopola paper 1 wa rona section B kapa karolo ya 2 e leng yona ela ya kgutsufatso, hore ke ena e buella mona le ha o ruta ba tlwaetse ba santsane o ba ruta fela e le hore ha o se ho tluwa tabeng tsa tekolo o bo tseba hantle hore bana ba hao ba butswitse. Re ye mohatong wa ho qetela e leng mohato wa ka morao ho bala. Hona ho bolela hore ha wa lekana fela hore e re ha o se o bona hore baithuti ba hao ba qetile ho bala mme o ba fetisitse mohatong wa pele le wa bobedi, ebe o so ra e ba qetile. Ho tshwana le dintho tse ding tseo o tlameha hore o di etse molemong wa ho etsa bonnete ba hore o sidilella sena seo e bang mohlomong le ne le se etsa le baithuti ba hao. Ha re shebe hore na tokomane ya rona e re ho araba dipotso tse qholotsang, ha ke qale mane mo thweng mohato wa ka morao ho bala o dumella baithuti ho shebisisa le ho arabela tema yohle. Mme tsena o ka di etsa ka hore ebe ka ho araba dipotso tse qholotsang ke tema ho tloha ho tse boemong bo tlase ho isa ho bo hodimo. Ke ena e pheta ntlha ela ya rona ya 40-40-20. Re se ke ra makala batho hore na 40-40-20 enana hore na o tswa ho kae eno wa di-taxonomy ke ena. Ha pharewa fela ho exam guideline e tswele hona ho caps mo ha o ya qetellong mola ya caps document ya hao, o fumana hore ho ntse ho boletswe ebile o etseditswe le mehlala ya hore na ke dipotso tsa mofuta o kang ofe tseo o ka di sebedisang molemong wa hore o etse bonnete ba hore baithuti ba fihlella maemo ana ao ho buuwang ka ona a fapaneng a dipotso. Ho thwe hape ntho o ka etsang ka ba hore ba bapise ho fumana kapa ho tshwana le ho fapana ha dintho, ho hokella moo, ho lekola, ho etsa diqeto le ho hlahisa maikutlo a hae, ho hlahisa tema botjha ka ho ingola hape ka tsela ya hae moo ho lokelang. Hape re phete re shebe hape temoho e hlokolosi ya tshebediso ya puo. Mme temoho e hlokolosi ya tshebediso ya puo ke yane ho buang ka ho thweng critical language awareness. Mme yona e na le dintlha tsena. Re sheba taba ya ntlha le mehopolo, hobane hona le hore ka nako tse ding motho ha a bua
be le hore taba ya hae o e beha jwalo ka ekare ke ntlha. Athe empa fela tje e le mohopolo wa hae. Re tlameha hore re rute baithuti hore na ke dintho tse kang difeng tseo re tlamehang hore kapa tseo ba tlamehang hore ba di shebe ha ba lekola puo ya sebui e ka ba le puo ya mongodi, hore ba tsebe hore ba nke qeto ya hore na seo a se buang kapa seo a se ngotseng empa e le ntlha fela kapa ke mohopolo. Ya bobedi ke moelelo o tlohilehileng le moelelo o patehileng kapa o akantsweng. Re na le hona hore re re motho o dula hodima setulo ka tsela eno re tlabe re bua ka moelelo o tlohilehileng wa taba ya setulo. Empa ha re pheta hape re bua ka setulo seo motho a se tsorameng, mona ho hlakile hore ha se a ka lokela hore re bua ka setulo jwalo ka ha re se tseba se nang le maoto a mabedi kapa se nang le maoto a mararo kapa se nang le maoto a mane. Re bua ka maemo, mme ka tsela eo tshebediso ya setulo moo ke ena e nang le moelelo o patehileng kapa o akantsweng. Re phete hape re shebe moelelo wa sethatho le moelelo o ritsitseng. Le hona mona e ntse ba tla e tsamaelana le yona ene ka hodimo. Ke taba fela ya hore re itlwaetse mehlala e fapafapaneng ya hore na di fapana jwang na. Boitshetleho ba ditema le mongodi maemong a tsa phedisano le a tsa dipolotiki. Re na le ditema tseo o fumanang hore di tla be di itshetlehile hodima maemo a tsa phedisano, kapa tse ding o fumana hore di itshetlehile maemong a dipolotiki. Re tlameha hore baithuti re ba tlwaetse tsona ditema tsa mofuta onana, molemong wa hore ba tle ba tsebe hantle hore na seo e leng sona na ke sefeng, kapa hore motho a be a iphumane a ngola, a nka pene a ngola tema e itseng, na ebe ke puo ya mofuta nngwe eo re ka ra lebellang hore re ka tloha ra kopana le yona. Hape re bua ka tshusumetso e hlahiswang moelelong ke kgetho le tlohelo ya dintlha tse itseng. E teng ntho ya hore o fumane hore le ha motho a bua fela ka nako tse ding ha o tsotellele hore ka nako tse ding ka ba ngola, ho tla be ho na le dintlha tseo o fumanang hore wa di kenyelletsa, tseo e reng ha re se re shebisisa ditaba tsa re fumana ho na sa hlokahale hore a re bolelle ena taba, kapa ka nako tse ding o fumane hore ho na le dintlha tseo a di tlohelang. E re ha re se re shebisisa ka lebaka la hobane re tseba ditaba tsa tema eo kapa tsa sehloho seo ka botlalo, re be re utlwisisa hore le teng lebaka la hore ebe ha kenyelletse ntlha e itseng, mme ka ba mabaka a fapafapaneng a hore mohlomong o batla hore re shebane le ye fela eo a e behang ka pela rona, empa jwale a re tima ye nngwe molemong wa hore re tle re tsebe ho ekeha, ha re tsebe. Mabaka a ka ba mangata jwalo ka se ke boletse. Jwale o fumana hore ho ba le tshusumetso e itseng nakong ena eo a kenyelletsang ditaba kapa a di siyang. Kamano dipakeng tsa puo le matla. Re a hopola kaofela rona hore haeba mohlomong le haeba o so ikhota, ho tla be ho na le mothati o ka ona e reng ha moahlodi a kena ka hara kantoro ya hae, kaofela ha batho ba tlameha hore ba eme ba mo fe tlhompho eo. Ke matla ao a fuweng ke mosebetsi wa o etsang, le nakong eo e bang o tla be o hlongwa dipotso, mme o fumane hore dipotso ha o di araba ho tla be ho thwe o re kapa tjhe fela. Le hona moo e ntse le matla ao ba fuweng fela, ao re tsebang hantle hore ha e le bonneteng ba taba, ha re tla bophelong bona bo re bophelang kapa ditlwaelong tsa puo, hore ha e tsamaye le nngwe fela, e tla be e tsamaya e thathiselleditswe ke mabaka a o nang le ona, kapa o bo bontsha hore ho jwalo le ha o se jwalo ka botlalo, kapa ha ho jwalo fela, ha ho be jwalo le teng ho ntsona le some degree e itseng eo fumanang hore
e tlabe ene e tlabe etsa hore motho e mong e re ha sheba ditaba yena ba fumana hore e ka re taba tseo di ntse di ka nna tsa dumela. Re ya ho ya ho qetela ntlha e tlasa temoho e hlokolosi ya tshebediso ya puo. E re puo e fehlang maikutlo le e hlohleletsang, puo e leeme e nang le tshekamelo, puo e kgethollang, e tadimang ditaba ka lehlakore le le leng. Ho fapafapana ha tshebediso ya puo jwalo ka puo ya tikoloho e itseng. Re tla hopola ha re bue ka tikoloho ya Scott, ka puo ya Scott. Puo ya sehlotshwana, dikakanyo, dikgopolo taba, dintlha tse tshehetsang mabaka a ho kenyeletsa kapa ho tlohela tlhahiso leseding. Ke ena e ipheta hape taba ela ya kgetho le tlohelo ya dintlha tse itseng. So e ntse e le ntho e le nngwe. Kore ha o so re wa di sheba dintho tsena kaofela, o fumana ke dintho tsa bohlokwa tseo rona nakong ya rona o fumanang hore re ile ra tlotsuwa ka jemeqa ya re ha re ntse re setse re inyeka re iteka melomo e be le hore matitjhere a rona a fetile. Re sa ba so le bonnake ba batho, no fumana hore le bona ba ne ba tlangwa ke maemo ka lebaka la hore na ba ne ba tswa kae, ba ne ba ile ba rupellwa ke bo mang, le bona ba ne ba sa di tsebe dintho tsa mofuta o ka fela. Bonneteng ba taba o tla fumana hore le haeba ba ne ba sa di tsebe, le rona le haeba re sa di tsebe le ka nako ya rona, hono ha o bolele hore kae moo e bang re a utlwa jwale hore e ka re puo e tshwekame kapa puo ena le leeme le itseng, hore ebe re tla re ha re tsebe, re a e tseba, empa fela e ne le ntho eo re neng re sa e etsiswe ka ditlelaseng molemong wa hore re tsebe hore le rona re tsebe hore ha e le tjena ke ha e nkuwa ka hore e tjena fela ra e tseba. Re tla pheta re boneng hore na re tswela pele jwang. Ke nahana hore nakong e tlang re tla pheta re fetela mokgahlelong o mong wa moo re tlo tla re shebisana taba ya hore na ditemeng tse buuwang teng na ebe re di lekola ka tsela efe. Mona jwale o fumana hore ke hona moo boholo ba rona re nang le pharela teng, ka ha se ditema tseo re ileng ra rutwa ka tsona, ha se ditema tseo re ileng ra kwetliswa hore re di rute baithuti, empa re tla leka nakong e tlang kgomo tseo Basotho le manamane a tsona. Ha e ya tekgotso.